Jadi sibuk ngon posting-posting makanan. Bak kebiasaan, beureubèe aneuk muda, watèe buka-buka bareng, barangkapat, sibuk menjelang berbuka dengan posting makanan. Óh lheueh posting, sibuk ngon balah komen. Beuneudeungoe lé droeneuh huköm posting makanan boleh, tapi hilang keberkahan. Hana tuléh lam kitab. Lam kitab hana tuléh posting lam Facebook, hana lam kitab. Tapi jeuneulok taklim-taklim, salah saboh hal nyang geularang keupada ureueng peununtut ileumèe makan di pasar. Ya kan? Hana lam kitab lah. Pakon geularang makan di pasar? Karena geutanyoe makan di pasar lalu lalang ureueng laén deungon tanyoe pajoh makanan. Ikalon lé ureueng nyang han sanggob dibloe ata nyang geutanyoe cicipi nyan, beuh até, gadôh keubeureukahan makanan. Meunyoe limong droe ureueng kalon geutanyoe pajoh bakso, 10 droe takheun na lewat ureueng nyang turi tanyoe, beuh até gob. 1000 droe, 2000 droe ureueng kalon bak FB, han gadôh keubeureukahan. Lhèe droe ureueng kalon gadôh keubeureukahan, masa 10.000. Jadi nyang bèk na tanyoe dari-dari, na tuléh lam kitab Facebook, hana tuléh, hana peugah sagai. Han geubi pajoh makanan di keudè, bukan hanya pajoh hareuem mata lampôh, gadôh keubeureukahan. Ayo pajoh makanan teumpat teubuka, le ureueng kalon, peulom ikalon nyan lé ureueng-ureueng nyang han sanggob dipenuhi, han sanggob dibloe, gadôh keubeureukahan makanan. Makanan hana hareuem, teutap haleue, maka keubeureukahan gadôh. Meunyoe dua droe lhèe droe ureueng kalon gadôh keubeureukahan, ribuan ureueng kalon, hana mungken gadôh keubeureukahan. Jadi, bèk peubuet-buet nyang kira-kira hana manfaat keu akhirat.